Kada tinan estudante barak mak la iha interese atu tama iha Institutu Politékniku Betano. Prezidente Institutu Politékniku Betano, Acácio Cardoso hateten, durante ne'e estudante sira ne'ebé mak pasa iha IPB lakohi kontinua estudu iha eskola refere, tanba institutu refere iha área remotas, ho fasilidade limitadu, no mós ho kursu grau diploma 2. Acácio esklarese situasaun hirak-ne'e mak halo estudante sira ladún tau interese atu eskola iha IPB. To'o agora daudaun ne'e, ha'u hanoin fatór ida maka la atrai estudante sira maka ita-nia fasilidade mós seidauk kompletu. Tanba fasilidade hanesan laboratóriu ba konstrusaun sivíl, ba produsaun animál, ne'e presiza investimentu, osan ne'ebé boot. Maibé ita hatene katak ita-nia nasaun foun, prioridade mós barak, IPB la'ós hanesan úniku ne'ebé atu hetan apoiu, ne'e. Razaun ne'e maka dala ruma iha pasadu ne'e, bazeia ba lei númeru 14/2008, Lei Base da Educação. Iha lei ne'e hatete katak politékniku sira só bele konfere grau diploma 2. Ne'ebé hosi IPB harii to'o 2024, ami só konfere grau diploma 2. Ha'u hanoin, keta diploma 2 ne'e mak la atrai ita-nia oan sira atu mai eskola iha IPB. Ita-nia oan sira ne'e mós lakohi eskola iha foho. Tanba IPB ne'e iha área remota ne'ebá iha Betano. Dala ruma keta ita-nia oan sira hakarak buka sidade boot de'it, ne'e mak sira lakohi bá Betano karik. Maibé tempu mak sei prova razaun saida maka sira lakohi bá IPB. La'ós lakohi totalmente, maibé maioria hosi sira ne'e la mosu bá de'it iha IPB bainhira liu tiha ona teste. Aleinde ne'e mós, Prezidente IPB hateten, institutu refere mós planu atu halo akordu ho SEFOPE kona-ba oinsá estudante sira ne'ebé mak remata sira-nia estudu iha área profisionál bele bá servisu iha rai-liur, hodi bele atrai estudante sira halo estudu iha institutu refere. Ami iha diskusaun balu ho kompañia sira ne'ebé fó servisu ba traballadór timoroan sira iha Austrália. Por ezemplu, tinan kotuk ami hasoru malu ho kompañia ida ne'ebé nia baze iha Brisbane. Ami dada lia kona-ba oinsá sira bele simu traballadór ne'ebé profisionál hosi ita-nia rain. Ita hatene katak traballadór sira be sai ba iha rai-liur atu bá Koreia, bá Austrália, ne'e portaun ida de'it, ne'e mak liuhosi SEFOPE. Ami iha planu para atu bele ko'alia ho SEFOPE para bele iha akordu ruma. Nune'e bainhira haruka traballadór ba rai-liur karik, ita bele haruka mós traballadór sira ne'ebé profisionál. Kooperasaun no permite graduadu hosi IPB bele hetan fó kuota balu bele bá. Ha'u hanoin ida-ne'e sei atrai estudante barak liután mai IPB. Tuir dadus husi IPB, kada tinan loke vaga tura ba estudante foun hamutuk 400, no fahe ba kursu rua mak hanesan kursu konstrusaun sivíl no produsaun animál. Lamberto da Silva, Santina de Jesus, GMN.